Герхелиаа ргәараҭаҿы иахьа гәырӷьароуп. Аҭаацәара ду аԥшәмаԥҳәыс, ан, анду Манана Ӷәынџьиаԥҳа лиубилеи азгәарҭоит. Илхыҵит 60 шықәса. Аԥҳәыс ҟәымшәышә, аԥҳәыс аамсҭашәа, лхы-лҿы лхаччо дырԥылоит асасцәа. Лара лирамш аҭаацәа зегьы ныҳәак ирзаҩызоуп. Манана Ӷәынџьиаԥҳа ҩыџьа ахшара дрануп, хәҩык амаҭацәа лымоуп. Дара зегьы ашәҭ шьыҵәрақәа кны ранду илыдырныҳәалеит. Ԥсҭазаарақәа смоҭацәа, шәара шәшеибгоу срыкәшар сҭахуп. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, смоҭацәа. Манана Ӷәынџьиаԥҳа ахаҵа игәы зызҭоу ҳәа ззырҳәо лоуп. Лара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, агәымшәаразы амедал ланашьоуп. 30 шықәса зхыҵуаз Мананеи лҩызцәеи, Циала Ашәԥҳаи Ирина Ашәԥҳаи аибашьра ианалага гәыҩбарада аибашьцәа инарывагылеит. Манана иахьеиԥш илгәалашәоит ланхәа лҩызцәеи лареи дрықәныҳәаны аибашьра ишылшьҭыз. Аҵәца аашьҭылхын абыргы дҳақәныҳәаны, убри аҩыза агәаӷьра змоу бара, аҭаца хаҵамԥҳәысуп, издыруан уи ус бшаҟаз, аха абри иахьыбҳәаз ҳәа ҳныҳәаны ашҭа ҳҭыҵны ҳцеит ҳнапеибаркны. Ацентр аҿы ҳнеит, усҟан уакәын зегьы аҽеидкылара ҳахьаҿыз, уи нахысы до конца зехьынџьара лаб Рома Кәачаранҭа дырцәуаз, Цхинҵҟара, абри цагера заҵәык ҳаҟаӡамызт ҳара, Иринагь саргьы, Циалагьы, агьырахьҟа ҳахьыҟамыз ҳәа акагьы ыҟаӡамызт, зехьынџьара атрасса аныркырц 9 дней убра акоуп ҳҭатәан Циала Ашәԥҳаи сареи. Манана Ӷәада ақыҭан еиҿкааз абаталион Аԥсны далан. Командаҟаҵаҩцәас илыман Мушьни Хәарцкиа, Мушьни Ашәба, иара убас Важьа Ашәба. Сара исҭахыҵәҟьаз сашьцәа ахьыҟаз агруппахь сцарц сҭахын. Аха сашьа Мизан исеиҳәеит, бара бахьыҟоу, бабхәында дахьыҟоу, бхаҵа дахьыҟоу, убырҭ рҟан баҟаз. Сара бара сшбыхӡыӡаауа, бара сара бышсыхӡыӡаауа амашәыр ҳахьыр ауеит, бахьыҟоу дара рҟан баҟаз ҳәа абри ажәа сеиҳәеит, уахь ирмуӡеит, уахьтәи Кындаӷаа ргруппахь сцар. Абџьаргьы ҳкын, амедеҳәшьара ҳәоуп ҳшыҟаз, џьаргьы шьҭахь ахьаҵра ҳәа акагь ҟамҵаӡакәа, Циала Ашәԥҳа уи вообще, убри аҩыза амомент ҳақәшәеит Цхинҵҟар, ихы, ну, анурс абри излахысуа ду агәашә аԥхьа игылан, иаҿатәан ихысуаз ахаҵа даҟаӡамызт, ҳгәаҳҽанӡамкәа иҳажәлеит. Лара днеин убри даҿатәаны дхысуан, ара апозициа ӷәӷәаны иркызаап, амашәыр ҳазцаӡом ҳәа ишәан игьежьит, арахь хҩык аӡӷабцәа ҳакәын иҟаз, Руслан ҳәа чеченец даан, уаҳа аӡәгьы ҳаҟаӡамызт убри амомент азны. Аформа ҿыцқәа ааргеит хцырак. Иҳарҭеит, аха убыс ҳгәырӷьаҵәа ашубақәа аахәан иаҳшәу шәоуп ҳхы шаҳбо, ҳазегьы иаҳшәуп убри аҽны атәыла бгеит. Нас абас ажра дук авган иаҟаны, ҳара абрахь аибарххара ҳаҿуп, убысҟаноуп абри Циала данцаз анахь агәашә ахь дҳамбаӡакәа. Быҽкажь, быҽкажь, быҽкажь ҳәа сылкит Ирина. Абранӡа ҿаасҭа ҳалагылоуп, аҳәынҵәа тлашьцоит. Мамоу, сҳәеит, бара быҽкажь иҟоу бымбаӡои, сформақәа ҟьашьуеит, сҳәеит, сыҽкасыжьӡом, сҳәеит. Амни, бара быршьуан, лҳәеит, ду изакәыз, сформақәа ҟьашьуеит ҳәа, аҳәынҵәа бҽышԥаҭабмыжьи, са сышҭасыжьит, лҳәан, сылшьуан, ашьҭахь ҳаԥсы ҳаман ҳанеиза. Манана Ӷәынџьиаԥҳа лирамш лыдылныҳәаларц дааит лҩыза гәакьа, Леон иорден занашьоу Циала Ашәԥҳа, ажәаԥхақәа лзылкит. Дышхәыҷыз абра дҳаднагалеит, ҳҳаблаҟны 16 шықәса лхыҵуан абри аҭаацәара ҳәа данаанагаз, аха дышхәыҷызгьы лхакы иаҵамырхакәа, усҟан аколхоз аҟан ачаиҿыхра аҟан, абри ачаиҿыхрагьы дазҟазаны лара акруразын даагылазаргьы лхаџьыка ықәылхуеит, аашьара захьӡу лыздырӡом, абри лыҟазшьа, лымаашьареи лгәык-ԥсык ала лыҟазареи аибашьрааны зегьы убысҟан иааԥшит. Абри амшын анхыҵуа агәамсам шцәырнаго еиԥш, абзиагь цәырҵуеит, абри ацәгьа аҟноуп ауаҩы дахьудыруа, гәык-ԥсык ала дшыҟоу, аурыс иҳәоит еиԥш, друг познаётся в беде ҳәа, абри аԥхьатәи амш инаркны ҳхы ааидкылан ус еибаҳҳәеит, ҳаххәарҭас ираҳҭап, ҳашьцәа, ҳаҷкәынцәа иахьцо ҳрыццап, амала ҳарбазҭгьы ҳрышьҭӡомызт, ҳдырхынҳәуан азыҳәаны, иахьцоз, арӷаз иқәгылан иахьцоз, рҵыхәа ҳалагылан ҳаҽӡаны ҳцеит. Уа ҳаннеи, Кәачароуп ҳангәарҭа. Иҳацәҳаит, иҳаисит, рҿы иҭашәоз зегь ҳақәырҳәаҵәеит, ус ишәымаз шәара шәҳарххару, арахь ҳаибашьру рҳәан, иҳацәҳаит, аха, наоборот, иаҳагьы ацхыраара раҳҭеит, ауха ирхәыз ҟалеит, зегь раԥхьа Кәачара ҳәа днеиз, ахаҵамԥҳәыс еиԥш Манана лхы аалырԥшит, абра аҷкәынцәа дрыҵагыланы, Џьгьарданӡа ахәцәа шьапыла аӡә дықәшьын дылгон, аӡә лҟәаҟәа дықәшьын дылгон, рыбџьарқәагь шьҭыхны абас инлыманы дцеит. Аиҩызцәа еснагь еибырҳәо рымоуп, ианааидтәало раԥхьаӡа иргәалашәо аибашьра амшқәа роуп, ихәыз, иршьыз шалыргоз. Ԥсарақәа ӷәӷәақәа ҳрықәшәеит даара, Адлеиба Рауль убра дыршьит, убра акоп аҿы. Нас Дуган Русик, убрҭ зегьы-зегьы напала абас еизганы, азынҵиарқәа илаҳәаны, реицҟьашәҟьан икажьыз зегьы-зегьы, ну, ҳгәеибархаҵозма, сыздырам, дара са саҵкьыс еиҳабацәан исыцқәаз, сара среиҵбын, аха ҳаит анырҳәалак саргьы срыцын уахь, дара рҟынтәи апример згон, ну, шьҭа ҳалашьцыланы. Аҩныҟа ҳмаауази абри асмена анырыԥсахуаз, аҩны санаҟаз иаҳа сшәон, иаҳа сгәы ҭынчӡамызт. Уа санаҟаз иаҳа сгәы ҭынчын. Убри иаанагоз иахьагьы схәыцуеит, исзеилкааӡом. Иаҳа иахьшәарҭаз уахь акәымзи, ара ишәарҭаӡамызт, аха абра ҳшыҟоу иан ҳаршьуама, ҳала ишабо ҳхәыҷқәа ршьуама ҳәа убри астрах сыман убри. Манана лхатә ҩыза Виачеслав Герхелиагьы абаталион Аԥсны аҩбатәи агәыԥ далан. Иашьа Иларион иареи ибзиаӡаны иргәалашәоит Манана аибашьра дышдәықәлоз. Абри абарҵаҟан аҟанҷ ааҳрыхын, абра хәылхра ҳаҿын, арыцқьара. Абас, абас аибашьра ҟалеит ҳҳәан, иҳалахәыз ауаҩы данааи, ашырҳәа лҩыза Циала Шәԥҳаи лареи абри иааиқәшәан, зыҽниалагаз аҽны ицеит аибашьра. Убра дрылагылан. Бара бымцан ҳәа лашәымҳәо. Мап, бымцан ҳәа шәасҳәоз, дцеит. Бҩызцәа ахьцо брылагыл, аӷьараҳәа. Ҳанеибабоз аамҭа ыҟан. Амедсестрацәа ахьыҟаз рышьҭахь дгылан, арҭмаҟ кны. Банаџьалбеит, бхәыҷқәа, бара ара аҩны хьчатәуп, аҩны быҟаз ҳҳәеит, анс сҳәеит, арс сҳәеит, аха илымуит. Убри нахыс ами, аибашьра ицоз ахынҳәны аҵыхәанӡа убра дрылагылан, ахәцәа лгон, ацхыраара зҭатәыз ами, рыхәрақәа ҿарҳәозма, егьиуазма, зегьы агәыхь зыҵысуаз, заҟа хкы рдылбаз уи анцәа иоуп издыруа, ла лаҟара издыруада. Позициахь ҳанцоз ҳаргьы арантәи, убра даҳбон, постоянно убра даҟан. Шәанеиқәшәалоз ыҟан, да? Ҳанеиқәшәалоз ыҟан, егьи зынгьы ами ахәрақәа ксоуан, егьин снапгьы ҿалҳәахьан, егьихьан. Аибашьра еибашьроуп, хымԥада, уԥсы ахьынӡаҭоу иухамышҭуа хҭысуп, лҳәоит аиубилиар. Аха иҟоуп ҭоурыхқәак иахьа уажәраанӡа угәы иҭымҵуа. Зегь раҵкьыс Манана лзы иуадаҩыз рҩыза Амиран Аршба иԥсыбаҩ иан лызнагара акәын. Иан ацентраҿ, Ӷәада ацентраҿ дгылоуп, Амиран дыжәбазар лҳәеит, иҟои, арахь дыԥсны дааҳгоит, дыԥсит, амҩа ҳшықәыз иԥсы ихыҵра ианалагоз ииҳәаз ажәагь сгәалашәоит, иԥҳәыс илылымшо даҟан, ахшара аура дазыԥшын. Аҷкәын дир, Амиран ихьӡ рҵааит ҳәа абри аҩыза ажәа иҳәеит. Аӡӷаб диит, Амиранда лыхьӡ рҵеит. Нас аҷкәын дыҷкәыназҭгьы Амиран ихьӡ рҵон. Ацентраҿ ҳааит, илаҳҳәои? Ҳлывсын ҵаҟа аԥсы дҳаман ҳцеит, лара уа дгылоуп, сыҷкәын данаарго иҟоу ажәабжьк саҳауазар ҳәа. Аԥсы дҳаман аҩныҟа ҳнеит, нас ларгьы иларҳәан, илазҳәаз сгәалашәом, убри Циала акыр лҳәо, или уа игылақәаз, нас дылбааны днеит, абас, убри даара ицәгьан, убри амомент схашҭӡом есымша. Апозициаҿ иҟаз Манана илаҳаит лымаҳә дшырхәоз. Иара иаарласны Гәдоуҭаҟа ахәышәтәырҭахь вертолиотла аԥырра иқәшәеит. Манана лашьеи лареи ицны ицар акәхеит. Ишдыру еиԥш, аибашьраан ицәгьан абџьар аԥшаара. Манана уи аԥшаара Гәдоуҭа илылыршеит, аха уахьынтә ахынҳәра лцәыцәгьахеит. Иҟасҵоз, саб иашьа Заур ҳәа Ӷәынџьиа симаны Арӡынба иҿы ҳцеит. Ҳахьнеиз, схы иҭасҳәеит, нас, абас амедиаҳәшьа саан, сҩызцәа абас ҳаицын аибашьраҿы, ари данырхәда сицын, смаар амуӡеит, сааит, егьиҳәан изеиҭасҳәа. Уаха авертолиот цоит, иҳәеит, ачашыла аманы, иҳәеит. Ачашыла ҭаҵаны авертолиот аарышьҭуеит. Ауаа арахь иаауеит аҳәсақәа ишәаны, Восточный фронт иҟоу аположение ҳдыруеит, иҳәеит. Абри аԥҳәыс сара убрахь сцоит ҳәа зҳәаз, авертолиот дҭашәыртәа днаган ачашыла зҭо ҳәа иҳәеит. Ари автомат аӡбахә иҳәеит саб иашьа, Заур Ӷәынџьиа, абас, абас автомат лгарц даҿуп, ишԥаҟаҳҵо? Амешок ачашыла зҭаз аахыртланы, автомат илаҳәан иҟаҵаны, ачашыла иалаҵаны ахы рӡахит. Агьи арахь сгәырӷьаҵәа автомат сыман саауеит, уажә снеир искуеит ҳәа. Агьи иара сашьа Мизани иареи еицәажәан иҟазаап. Ари уа даԥылан исымихуазаап, издырыр, ари аҩыза ариск ҟасҵозма, ма иныжьны смаауази. Абас ачашыла иалаҵаны автомат аазгеит. Манана Ӷәынџьиаԥҳа иара убас лымшира лыдылныҳәаларц дааит абаталион Аԥсны аҵыхәтәантәи акомандаҟаҵаҩыс иҟаз Важьа Ашәба иԥшәмаԥҳәыс Бела Леԥсаиа. Важьа аибашьра зегьы ихганы, 1996 шықәсазы ирратә уалԥшьа анынаигӡоз Гал дҭахеит. Аибашьра анеилга ашьҭахь, нас, маҷк ақалақь ахь ҳцәырҵуа, ҳнеиуа, ҳааиуа ҳаналага, убри нахыс қыҭак ҳшеицалҵызгьы, убри нахысоуп Манана иааигәаны слылаҵәаны, ҳаилаҵәаны, ҳаибабо, ҳаидгыло ҳаналага. Нас лара исзеиҭалҳәоз акәын еиҳарак абри аибашьра анцоз амоментқәа рзыҳәан. Зны дызхыхәмаруаз аҟан, лгәы ԥшаан дахьҵәыуоз аҟан, абри зегьы лгәахьы иаалго, даара иааигәаны. Лара лхәыҷқәа раамышьҭахь, лхәыҷқәа ҩыџьа илааӡаз раамышьҭахь, иахьа лмоҭацәа рааӡара дызҿу раамышьҭахь, Манана илааӡахьеит, абас сара издыруа, ԥшьҩык, хәҩык раҟара ахәыҷқәа. Манана лааӡамҭацәа дыруаӡәкуп лаҳәшьеиҵбы Ельвира Ӷәынџьиаԥҳа. Ельвира даныхәыҷыз, сан ҳәа раԥхьаӡа изылҳәаз Манана лоуп. Сара сышмаҷыз, ларгьы дышмаҷыз аҭаацәара даланагалеит. Сара санмаҷыз, ахәыҷы ажәа ан, мама, папа аниҳәо аамҭа азыҳәан, сан хәыҷык лгәамбзиара иахҟьаны абольницаҿ дышьҭан. Зегь раԥхьаӡа ажәа мама анысҳәоз саҳәшьеиҳаб Манана лоуп, сара сааигәара иаҟаз мама ҳәа лара лоуп изасҳәаз. Убри ҭоурыхны иаанхеит, лара аҭаацәара даналанагала сара исхыҵуан усҟан 8 шықәса. Ари дҭаацәарахеит, аха сара сан даажәг ҳәа сҭаацәа хҭаскуа салагеит, схәыҷын, сышмаҷыз лара лахь, нас ашкол ахь арахь сиалгеит. Ларгьы ҩыџьа ахшара лцәа иалҵит. Лхәыҷқәа лхылҵызгьы сара лаҳәшьеиҵбгьы ҳнеидкылан Аҟәа ақалақь ахь ашкол ҳҭалҵеит. Уи еицҳазҳауан даргьы саргьы, есқьынагь ахылаԥшра ҳалҭон ашкол, алицеи-интернат усҟан, ижәдыруеит, абри 10-тәи ашкол еиԥш ахьӡ-аԥша зман иаҟаз лицеин, саншьа Ладикәа Константин-иԥа Адлеиба директорс даҟан убысҟан ашкол аҟан. Асабшеи мҽышеи, ԥсшьара мшқәа анҳамаз, сабшаки мҽышаки лыхшара изсыман, Кындыӷ ақыҭахь сцон сара сҭаацәарахь. Егьи асабшеи мҽышеи нас ишақәнаго еиԥш, дара рыҩныҵәҟьа ракәын ахәыҷқәа исыман, арахь саауан. Есқьынагь лара иналыдыргылан, исҳәар сҭахуп, ԥсуа зхыло дызусҭазаалакгьы, сануп, сыԥҳәысуп ҳәа зхы зшьо, илоуаат убри аҩыза амчреи алшареи. Манана Ӷәынџьиаԥҳа, сара саҳәшьа, иахьа уажәраанӡа аҭаацәа еидкылан, ацәгьа-абзиа лхы агмырхакәа, амчра лыҭан, аилҟьара лыман, аԥсуара мырӡӡакәа аҭаацәа ныҟәго иааиуа, илымоу аҩыза абзазара, алҵра, агәымшәара. Манана лҩыза гәакьа, аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Манана Арышԥҳа агәыԥ Малыш далан. Аҭыԥҳацәа аибашьра анцоз еибадырит. Абас гәыкала ҳаизыҟоуп, аҩызара аныҟәгашьа здыруа ԥҳәызбоуп, аҩызарак пату ақәызҵо ԥҳәызбоуп, хьаак уоургьы убри лара илхьааханы, убыс, убри дшазхәыцуа, убри дшазыну, абас иҟоу ԥҳәызбоуп лара. Аџьбара ахьцәырылгогьы ауп, аха лара лыџьбара еиҳау аџьбара анцәыраҳгогьы ауп ҳаргьы. Ус, убри азоуп ҳзеинаало. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра иазкны иҟаҵоу анҵамҭақәа шмаҷымгьы зегь акоуп. Есыҽны иаарту адаҟьақәа рацәоуп. Анаҩстәи абиԥарақәа рзы инхароуп еизго аветеранцәа ргәалашәарақәа. Убри рзы аамҭақәа ҟалеит хацәа иахьрылымшоз. Дара ҳәазаны инеин, ахәцәа иашьны икажьыз даҟан, хәыҵә ахькажьыз аҟан, дара ҳәазаны инеины иалганы иааргеит. Цәагьара аԥхьан зыӡбахә рҳәоз, Цәагьара уа хәыҷӡак иҳацәҭахаз рацәаҩхеит, ҳанцозгьы, ҳаныгьежьуазгьы, агәымшәара аадырԥшуан. Иашьа иаҳәшьаҵас абас иҳавагылан. Измыкаҳақәозгьы аҟан хәыҷык, нас, шәарақәак, егьиқәак ирықәшәоз, ат, аӷьараҳәа абаақәа, ҳаҳәса ҳцоит, шәара ишәгәыҵашәазеи ҳәа. Вот, абжьы ахьысҳәо схәы сшьагылоит. Герхелиаа рашҭаҿы ахәыҷбжьы қәыҩуеит. Насыԥ змоу, аибашьра зегь зхызгаз андуи абдуи иахьа рхәыҷқәа рзоуп рыԥсы зҭоу. Аиубилиар Манана Ӷәынџьиаԥҳа лакәзар, аӷьараҳәа дыҟоуп. Аус луеит, аџьармыкьаҿы лхатә қьанқәа лымоуп. Лара лҩызцәеи лҭынхацәеи рзы еснагь лышә аартуп. Дара зегь гәыкала илзыҟоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.